Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 20 тонна апат-ҫимӗҫ ҫула тухрӗ. Малашне Чӑваш Енпе Бердянск хули суту-илӳ енӗпе те тачӑ ҫыхӑнура пулӗҫ. Пиллӗк техника, алла яхӑн ҫын, ҫав шутра ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи вӑрманти пушара алхасма паман. Чир сарӑлать. Вӑхӑтра прививка тата ревакцинаци тутарттармалла. Тунти кунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен канашлура тӗрлӗ ыйтӑва тишкерчӗҫ. Кун йӗркинчи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри республикӑри лару-тӑрӑва шута илсе вӑрмансене пушартан сыхласси. Кану кунӗсенче Чӑваш Енри вӑрмансенче икӗ пушар тухнӑ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Кушлавӑш тата Хирти Выҫли вӑрман хуҫалӑхӗсенчи лаптӑксенче пушар хуҫаланнӑ. Телее, вӗсене вӑхӑтра сӳнтернӗ, сарӑлма паман. Пушара сӳнтерме пилӗк техника, алла яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Ҫав шутра ялсенче пурӑнакансем те. Малтанлӑха палӑртнипе, пушарӑн сӑлтавӗ чукун ҫул ҫинчен кӑвар сапаланипе ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, хальхи вӑхӑтра республикӑра пушар тухас хӑрушлӑхӑн тӑваттӑмӗш шайӗ пырать. Унпа килӗшӳллӗн вӑрманта тата ун ҫумӗнче кӑвайт чӗртме, кӑмрӑк ҫинче апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме, ҫӳп-ҫап ҫунтарма чаракан пушар хӑрушсӑрлӑхӗн уйрӑм йӗрки вӑйра. Ӑна пӑсакансене пысӑк штрафсем тӳлеттереҫҫӗ. Канаш, Тӑвай, Комсомольски, Вӑрмар тӑрӑхӗсен уйрӑмах сыхӑ тӑмалла. По информации диспетчерской службы лесного хозяйства за прошедшие сутки лесопожарное формирование лесничеств и привлеченные лица ликвидировали три лесных пожара на общей площади 9,1 гектар. Республикӑра пурӑнакансене тата хӑнасене пушар хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене ҫирӗп пӑхӑнма, ҫывӑх вӑхӑтра вӑрмана каяссинчен тытӑнса тӑма чӗнсе калаҫҫӗ патшалӑх пушар сыхлавӗнче тӑрӑшакансем. Вӑрмансене сыхласа хӑварасси кашнин тивӗҫӗ, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Мария Шагарова, Павел Рыдков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре тилӗсем уртаракан чирпе аптранин ҫӗнӗ вучахне шута илнӗ. Ку йышра Муркаш тӑрӑхӗнчи Тивӗш ялӗ те. Халӗ унта карантин йӗркине кӗртнӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх ветеринари службин ӗҫченӗсем уртаракан чире пӗтерессипе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Карантин Моргаушский муниципальный округра унта халь ик уйӑх пулать. Ик уйӑх хушшинче унта выставкӑсем тума ярамас, йытсене кӑларма ярамас. Тилӗсем пирӗн республика территорийӗнче сахал мар. Вӗсем килти хуҫалӑхсенче чӑх-чӗпе тытнӑ тӗслӗхсем те чылай. Курӑмлӑ лару-тӑру ҫак кунсенче Муркаш тӑрӑхӗнчи кил хуҫалӑхра пулса иртнӗ. Тискер чӗрчун сиен кӳнисӗр пуҫне уртаракан чир сарнӑ. 21 сентябрьте пирӗн Муркаш муниципальный округра тилӗ кӗнӗ пулнӑ. Ҫав тилле ҫынсем тытнӑ, вӗлернӗ, лабораторине янӑ хыҫҫӑн тухнӑ пулнӑ урнӑ чир. Ҫавӑнта ветспециалистсем пирӗн мӗнпур ӗҫне туса пӗтернӗ, вакцинаци тунӑ, килтен киле ҫӳресе пӑхнӑ. Ҫавӑн пек угроза распространения ҫак чирӗн ҫуккӑ тетпӗр. Ҫавӑн пекех те паян пирӗн республика, республикӑна 26 пин доза оральный вакцина килнӗ. Уна паянхи кун сунарҫӑсемпе ветспециалистсем тилӗ шӑтӑкӗсем патӗнче, трапасенче раскладка тӑваҫҫӗ. И тепӗр уйӑхран эпир уже ҫав тилӗсене персе лабораторине ярса пӑхатпӑр, напряженность иммунитета пур-и ҫуккӑ тесе. Выльӑх чирӗсемпе кӗрешекенсем пурне те асӑрхануллӑ пулмаллине тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Мария Шагарова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен нумай енлӗн аталанса пырать. Республикӑра тӗрлӗ хатӗр апат-ҫимӗҫ туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсене ытти тӑрӑхра та сутаҫҫӗ. Пӗрремӗш машина Чӑваш Ен хӑй хӳттине илнӗ Бердянск хулине ҫула тухрӗ. Печени, премӗк, консервланӑ аш-какай, салма, пылак шыв, кӑвас. Ҫакӑ пӗтӗмпех Бердянск тӑрӑхӗнчи халӑха савӑнтарӗ. Чӑваш Ен апат-ҫимӗҫӗ унти лавккасене ҫитӗ. Ку ӗҫ-пуҫа республика ертӳҫи Олег Николаев хушӑвӗпе йӗркеленӗ. Малашне Чӑваш Енпе Бердянск хули суту-илӳ енӗпе те тачӑ ҫыхӑнура пулӗҫ. Асӑннӑ тӑрӑхри лавккасенче ҫимӗҫсен сентрисем ҫине Чӑваш Енре тунӑ тесе ҫырса хурӗҫ. Унта пурӑнакансем пирӗн тӑрӑхри апат-ҫимӗҫе тутанса пӑхма пултарӗҫ. Ку вӑл суту-илӗве аталантарма та, сентресене туллирех тума та пулӑшӗ. Вӑрӑм машинӑна Чӑваш Енре туса кӑларнӑ 20 тонна апат-ҫимӗҫ тиенӗ. Хальлӗхе кунта виҫӗ пӗрле. пӗрлешӳ хутшӑннӑ. Аш-какайпа ӗҫлекен, пылак шывпа сӑра тата макарон тӑвакан предприятисем. Малашне ыттисене те явӑҫтарасшӑн. Республикӑра туса кӑларакан апат-ҫимӗҫ Бердянск тӑрӑхӗнчи ҫынсене кӑмӑла кайсан тавара уйӑхра пӗрре ӑсатма пуҫлӗҫ. Хакӗ те туянакансене юрӑхлӑ. Унти пӗрлешӳсем хатӗрлекен ҫимӗҫсенчен хаклӑ пулмӗ. Анастасия Сидорова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Каллех кӑшӑллӑ вирус хӑйӗн ҫинчен аса илтерет. Ҫавна май хӑш-пӗр регионсенче хӳтлӗх хатӗрӗпе ҫӳрессине каялла тавӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенчи евӗр хӑрушӑ амакпа йывӑррӑн чирлес мар тесен шур халатлисем вӑхӑтра прививка тата ревакцинаци тутарттарма сӗнеҫҫӗ. Ҫак сыхлав мелӗпе Чӑваш Енре пур сыватмӑшра та усӑ курма пулать. Шупашкарта пурӑнакан Федоровсем ирхинех вакцинаци пунктне ҫитнӗ. Сыхлӑх эмелне шала яртарса вӗсем хӑйсене лӑпкӑрах туясшӑн. Владимир ковид-19 чирӗпе куҫа-куҫӑн та тӗл пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна тепӗр хут ҫаклатасран сыхӑ тӑма тӑрӑшать вӑл. Питӗ йывӑр иртсе кайрӗ ҫав 20 ҫулхи чир. Ик эрне ытла больницӑра, уколсем, капельницӑсем. Вот. Ҫавӑнпа урӑх ун пекки кирлӗ мар. Владимиртан мӑшӑрӗ те юлман. Инфекци лектерес хӑрушлӑх урамра та, лавккара та, халӑх ҫӳрекен транспортра та пысӑк, палӑртать Татьяна. Йӗркепе килӗшӳллӗн прививка тӑвас умӗн чи малтанах килӗшӳ ҫырмалла, анкета тултармалла. Ун хыҫҫӑн вара кашнинех терапевт тӗрӗслет. Эпир телевизор пӑхатпӑр вӗт, больница та ҫывӑхра. Ҫавӑнпа пӗлетпӗр, кӗркунне яланах вакцинаци пулать. Ҫавӑнпа килетпӗр. Юнашар пурӑнакан ҫынсене те калатпӑр кайса килӗр тесе, чтобы спокойно пурӑнма. Икӗ мулкача пӗр харӑс тытса пирӗн ӗҫтешсем Ольга Пырочкина журналистпа Юрий Марков оператор та прививка тутарчӗҫ. Телевидени ӗҫченӗсен кунсеренех тӗрлӗ вырӑна ҫитсе вун-вун ҫынпа калаҫма тивет. Чирлеме вӑхӑт ҫук. Ҫурла уйӑхӗнче васкавлӑ пулӑшу больницине грипп чирӗнчен вакцина килсе ҫитнӗ. Тата пирӗн больницӑра корона чирӗнчен те вакцина пур. Ҫак вакцинӑна тума пирӗн вакцинаци кабинечӗсене килме пулать. Вакцинацине тума колл-центр, регистратура, госуслуги урлӑ ҫырӑнма пулать. Вакцинаци пункчӗсем республикӑри кашни сыватмӑшрах пур. Шупашкарти васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницинче вара вӗсем 5. Унта кунсеренех пине яхӑн ҫын ҫитет. Кӑшӑллӑ вирус ерсен вӑл организмри пур тытӑма та пырса тивме пултарать. Ҫак чир хӑй хыҫҫӑн йывӑрлӑхсем хӑварнине сӑнанӑ тухтӑрсем. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫанталӑк сивӗтиччен вакцинаци тутарма сӗнеҫҫӗ. Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енри муниципалитетсенче ҫулсеренех куҫа илӗртекен сарӑ тӗслӗ сиплев ҫурчӗсем хута каяҫҫӗ. Хальхинче фельдшерпа акушер пункчӗ Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнче пурӑнакансене савӑнтарчӗ. Объекта «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗ пулӑшнипе хута янӑ. Хӗрлӗ Ҫыр ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ малтан та пулнӑ. 1960-мӗш ҫулта ҫӗкленӗ ҫуртра ӗҫлеме ҫӑмӑлах пулман. Шартлама хӗл кунӗсенче сыватмӑшра сивӗ сывлӑш хуҫаланнӑ. Кивӗ, тӗксӗм ҫурт вырӑнне халӗ Хӗрлӗ Ҫырсене илемлӗ те хӑтлӑ сиплев пунктне туса панӑ. Ҫакӑн пек медпункт, ФАП уҫӑлнӑшӑн питӗ савӑнӑҫлӑ эпир. Тахҫанах кӗтнӗ. Малтан пирӗн кивӗ зданинче пулнӑ. Вот халь питӗ лайӑх. Пин кунта халь специалистсем те врачсем килеҫҫӗ. Ҫӗнӗ объекта пурнӑҫа кӗртес тесе ялта пурӑнакансем те тӑрӑшнӑ. Хӑйсен хастарлӑхне палӑртса вӗсем пулас ФАП вырӑнне строительство валли ҫӳп-ҫапран тасатса хатӗрлесе панӑ. Крестный хӗрача каланӑ тӑрӑх, условисем пулман. Халь условисем кунта уже космоса кайнӑ пек. Медицина вӑйланса пыни, тем более уже республика, район, республика, Россия ҫавӑн питӗ пӑхать медицина учрежденийӗсене. Питӗ кирлӗ апата, тавтапуҫ. Хӗрлӗ Ҫыр ялӗ Вӑрмарти тӗп сыватмӑшран 25 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Халӗ кирлӗ медицина пулӑшӑвне илес тесен инҫете каймалла мар. Ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем те ҫак вырӑна килсех хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслеме пултарӗҫ. Диспансеризаци тумалла, ЭКГ, рост, вес виҫеппӗр, давлени виҫеппӗр. Врач килсен врачсемпе врачсене пулӑшатпӑр. Врач тата врач-терапевт участковый пирӗн килет кашни уйӑхрах. Вӗсемпе килтен ҫӳреймен ҫынсем патне кайса ҫӳретпӗр. Вӑрмар муниципаллӑ округӗнче кӑҫал тата 4 медицина учрежденийӗ хута каймалла. Шур халатлисен пулӑшӑвне пурӑнакан вырӑн хутлӑхӗнчех тивӗҫме май пурри пурнӑҫ тӑршшӗне те ӳстерме пулӑшмалла. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне тӗпе хурса пуҫарнӑ «Профессионалитет» проект ҫӗршывра иртнӗ ҫултанпа ӗҫлет. Унӑн тӗллевӗ предприятисене кадрсемпе тивӗҫтересси. Проектӑн пӗлтерӗшӗ пӗтӗмлетӗвӗ пирки эрнесерен иртекен ларура калаҫрӗҫ. Тарӑн пӗлӳ илме, ӑсталӑха аталантарма производствӑпа вӗренӳ центрӗсем уҫӗҫ. Чӑваш Енре «Профессионалитет» проекта пурнӑҫлас енӗпе тимлеҫҫӗ. Патшалӑх шайӗнчи программа кадрсен ыйтӑвне татса пама та пулӑшмалла. Конкурсра хӑйсен проектне ӑнӑҫлӑ хӳтӗлекенсене патшалӑх 100 миллион тенкӗ таран пулӑшу парать. Кӑҫал «Профессионалитет» проектра студентсем 760 миллион ҫӗнсе илнӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре ҫак ӑмӑрту пулӑшӑвӗпе икӗ кластер йӗркеленӗ. Топливӑпа энергетика комплексӗ кластера Канашри транспортпа энергетика техникумӗ пуҫарнӑ. Машина тӑвакан тытӑм вара Шупашкарти электромеханика колледжӗпе регионти компетенцисен центрӗпе пӗрле йӗркеленӗ. Ку кӑна та мар-ха. «Профессионалитет» проект пӗтӗмлетӗвӗсемпе ҫулталӑк вӗҫӗччен педагогика, туризм тата медицина сферине аталантаракан кластерсем йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫитес ҫул вара ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекен вӗренӳпе производство пайӗ тата хими технологийӗсене аталантаракан кластерсем уҫма 100 миллион икӗ вӑтам пӗлӳ учрежденийӗ ҫӗнсе илнӗ. Федераци проекчӗ пулӑшнипе кӑҫал 3364 абитуриент тӗллевлӗ вӗренме кӗнӗ. Мария Шагарова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Самана таппи ҫакна ыйтать. Сӑмах интернетри страницӑсем пирки пырать. Халӗ чылайӑшӗн патшалӑх порталӗсем пур. Вӗсене мӗнле тытса пымалла? Ҫынсене мӗнле тӗлӗнтермелле? Ку тата ытти ыйтӑва республикӑри библиотекарьсемпе регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центр ӗҫченӗсем сӳтсе яврӗҫ. Ой, смотри, какой красивый подсвечник. Я хочу сделать ребенку с грибочками. Я тоже. Вулавӑш тахҫанах кӗнеке управӑшӗ кӑна мар ӗнтӗ. Вӑл тӗрлӗ ӳсӗмрисене пӗрлештерет. Кӗҫӗннисем ал ӗҫӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ пулсан, аслисем вара юрӑ-ташӑ тӗнчине тӗпчеҫҫӗ. Вулавӑша халӑх йышлӑ ҫӳрет. Ҫынсене библиотекӑна явӑҫтарма интернет уҫлӑхӗ те пулӑшать. Эпир хамӑр библиотекӑра, вулавӑшра тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Куҫӑмлӑ майпа та, куҫӑмсӑр майпа та. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫак интернетра конкурссем ирттернӗ чухне кураҫҫӗ, вулаҫҫӗ. Эпир мӗнле мероприяти ирттернине, мӗн ҫырнине интересленеҫҫӗ. Библиотека ӗҫченӗсем интернетра чылай ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, онлайн-курав йӗркелеҫҫӗ. Вулавӑша ҫынсене илӗртме интернет уҫлӑхӗнчи страницӑсем те кӑсӑклӑ пулмалла. Хыпарсемпе паллашсан вулакансен тӳрех унта хутшӑнма кӑмӑл ҫуралмалла. Ҫак ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене шӑпах регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центр ӗҫченӗсем уҫса параҫҫӗ. Просто написали и разместили. Ну гениально же. Вулакана ӑнланмалла ҫырасси интернет уҫлӑхӗнче тӗп вырӑнта. Вӑрӑм та кирлӗ мар, чи пӗлтерӗшли тӗшшине палӑртасси. Ҫырни ҫумне пӗр ӳкерчӗк е кӗске видео пулсан вара тата аванрах. Хальхи вӑхӑтра ӗҫ-пуҫ ирттерни кӑна ҫителӗксӗр. Ӑна интернетра вырнаҫтарсан анчах ку ӗҫ пулнӑ тесе калама пулать. Ҫулталӑк ҫемйи конкурс ҫӗршыв шайӗнче кӑҫал 8-мӗш хут иртрӗ. Ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Яковлевсен ҫемйи хӳтӗлерӗ. Вӗсем йӑла-йӗркене упракан ҫемье ята ҫӗнсе илчӗҫ. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ халӑхра. Ашшӗпе амӑшӗн пултарулӑхӗпе ӑсталӑхӗ ачисенче те пур. 28 ҫул пӗр сукмак такӑрлатакансем 5 ача ӳстереҫҫӗ. Вӗсене мӗн пӗчӗкрен ҫут ҫанталӑка юратма, упрама, сыхлама вӗрентеҫҫӗ. Ҫемье тӗрекӗ Александр Яковлев Чӑваш Енри халӑх ӳнер ӗҫӗсен ӑсти. Вӑл хӑва хулисенчен сӗтел-пукан, ҫуртра усӑ курмалли хатӗрсем ӑсталать. Вӗсемпе республика чысне ҫӗршыв шайӗнчи фестивальсенче хӳтӗлет. Засовываем. Вот сюда смотрите. Вот засунули. Прижали. Положили. Теперь с другой стороны засовываем. Все, мы их зафиксировали сами. Хулӑран япала тӑвасси ҫамрӑк ӑрушӑн та кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа Александр Яковлев ҫак ӗҫе ачисене те явӑҫтарать. Пӗлӳ паракан учрежденисенче ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерет. Унӑн мӑшӑрӗн Татьяна Яковлеван ӗҫӗ те пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ. Хӗрсемпе хӗрарӑмсем валли ҫӗнӗ кӗпесем ҫӗлет. Вӑл кӑҫал Раҫҫейре чи лайӑх дизайн ӑсти ята ҫӗнсе илнӗ. Ҫак ӗҫе юратнӑран хӑйӗн тумтир ательйине уҫнӑ. Амӑшӗн профессийӗ Диана хӗрне те килӗшет. Ҫавӑнпах вӑл дизайн ӑстин ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ пӗлӗве илме Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗнӗ. Хитрелӗхе юратаканскер ӑмӑртусенче те пӗрре мар хутшӑннӑ. Сӑмахран, кӑҫал вӑл Раҫҫейри илемпе пултарулӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Яковлевсен ачисем пӗчӗкрен вӑл е ку ӗҫе юратса ӳсеҫҫӗ, тӗрлӗ енлӗн аталанаҫҫӗ. Матвей программа шутласа вӑйӑсем тӑвать, бокспа кӑсӑкланать. Милана ҫут ҫанталӑк илемне хут ҫине куҫарать. Кӗҫӗнни Демид вара пластилинран тӗрлӗ кӳлепе ӑсталать. Ҫулӗпе кӗҫӗн пулсан та арҫын ача пӗчӗк пайсене тимлӗх уйӑрать. Нумай ачаллӑ ҫемьере туслӑх, пӗр-пӗрне йывӑрлӑхра пулӑшасси малта. Дмитрий Яковлев аслӑ ывӑлӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ ашшӗ-амӑшӗ еплерех воспитани панинчен килет. Несӗлсене хисеплени йӑх аталанӑвӗн никӗсӗ. Яковлевсен ҫемйи ҫак шухӑша тӗпе хурать, йӑла-йӗркесене пӑхӑнса пурӑнать. Александрпа Татьяна Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Йӳҫкасси ялӗнчи тӗп килне куҫса килме ӗмӗтленеҫҫӗ. Кашни ҫулах таврари ҫырмасене ҫирӗплетме ачисемпе унта йывӑҫсем лартаҫҫӗ. Кил-ҫурт таврашӗнче тӗрлӗ ӳсен-тӑран ӳстереҫҫӗ. Утарта вара хурт ӗрчетеҫҫӗ. Татьяна Матросова, Инесса Потапова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.